Kwangena amanzi endlini. Yanicasukela ingane kagogo. Basukela u17 ipanthula lensizwa ngababuka bedisana ngathi laba bayeyisi uNC no Sweet Mike bafana ngizonikhalisa ngene studio ngirepa amasimba lokhu kumnyanyisa athi ngintshela istory lena kuyona idisi ukumxwayisa ngobomu mina ngasinsizwe esanyukela yegoli zithi ziyoblow up manje sambe nomoya beke binary batho makhe banemoya kanjani mabangibona bathi wena mfethu wenza kanjani kanjani I was doing art mangibabheka nje bebhema usikilithi painting life ngengoma zami ngibakhipha eninive umelusi ziphi izimvu zolahleko zime kuphi ukhothama bangakhothama ngikhipha umkhonto kaShaka bafana kumele nifunde nisemuva ngesyllabus ngababuka besidlalela kanti khona uzophuma igasi le beat ngimamela ngishayela ngidlalela Sweet Mike ngibona uNC kuphosa phasi yekunyathela phuka umoya wami ngibona umrapper ezenzela ngangihamba nentombi yami mawusukela uyoungsters insizwe nenhlonipho ephusha umculo kulelo kishi lalela ensi mfana kithi wena ngeke ungenze next mofuna ibeef ngizoyideliver ngebhokisi ledebo I don't wanna be the best in king ukuthi ngiyayithanda irap mo keep it this ngathi haha shem lo mntwana uyayithanda imess manje usukele nje insizwa yokhahlamba mawungabuza ngakithi bathi lo mfana uyamangasa izinto engizenzayo ngabuye ujesa sofakaza mo keep it this but ubona abantu uyeyisa lo man keep it hit khala namabheda better pina joke taphela inkosi ngoma uzenza igod sovele ngenza umhlatshelo ngikubike kumadlozi ngeliriki ngiskilla mlepro wangidinga umathudelwayo ulwimi luyashelela ngeflow umdumo ugcwela amanzi basuthula amagugu inyembezi ziwela phasi fathi batholele ngane kagogo besingakwazi fathi lack of knowledge abanalwazi